Bu ithal tutma sapının montajını şu şekilde yapıyoruz. Geçmeyi de zaten direkt birbirine uygun bir pozisyonda içerisine yerleştiriyoruz. Hava kaçırmaması için yan taraflardan iyice bastırıyoruz. Yerine geçiyor. Biraz sıkı geçmesi yararınızda olacaktır. Düşmemesi, çıkmaması açısından. Şu alt taraftan birazcık bastırdığınız zaman tırnağın yerine geçtiğinden emin olmanız yeterli. Bu şekilde daha uygun bir fiyata hortumunuzu kullanılabilir hale getirebilirsiniz.